Tualik ng pagkarapatan sampai ambo manibukan sombak. Indak ka dia tok dibilang galas adonan indak tato jota bilang jo somba saja bo pemulihan. Bukannya ambo kamalampau atau kamalintih di hadapan nenek mamak silang nan bapangka kurojo nan bapokok. Sungguh pun diambo tarabiknyo sambah. Ladi katu mufakat diambo untuk manibukan sombah. Lai tibo sombah kadapan angku malin kayo. Sakit-sakit Manalah sombah nang kamu tibukan kehadapan angku malin kayo katui koki. Di ado awai kadikaku rungyang sebuah nan disabut. Jalan nampasa nan batampuh batang tagolek nan batiti jalan rayo titian batu. Mohon izin nambo menyampaikan pasambahan kanan rape. Sampai gue. Lah sampai aku panggungno kayo. Sakiro-kiro do. Manalah sombah jatika angku nanti bawa kadapan ambo. Kete yang bagada kanan raja jok tinggi. Atau nama jadi buat pernikahan aku katu kini. Nah izin menyampaikan pasambahan kehadapan Allah dan kerapatan. Kan pak itu kira-kira kerana aku. Sepanjang dalam ada itu. Sepanjang buat pernikahan aku nanti bawa kadapan ambo Allah sepanjang ada. Tapi sungguh pun Allah sepanjang ada. Karena ada pulau memenuhi sepanjang ada. Karena ambo duduk di hadapan nenek mama membaca nangnya datang berturun. Di bawah kata Jobayo mencari kebulatan kata menanti aku satu ketika. Rumah gadang basandi adik basandi kebasaran baulah kata Jomo pakai basa bambu menantikan. Abu Bapikan karena balik ambo. Rancak dijapitkan gue. Mana nak aku raja pembelum. Layang bangku malin kayo. Urayang kata nanda bantang Tuhan nunjuk nanti do abal kami kau rasamu. Ada pun ambo kata kini nagura abal kau paham. Mungkin dia tak berapa mana. Jualan kayu kita disambut kau dasuo sejak paulasan malu raso magai. Nak jam tukul badan suram tolong diangku melapangkan. Tolong ambo jom bicara untuk menggunakan sombah dan ambo berbikan. Sampai tu. Lah sampai yang kumalin kayo. Sakira-kira Sepanjang buah panitaan ang kumalin kayo alah sepanjang adik. Sungguh pun lah sepanjang adik. Dek karano ada pulo yang manuri undang. Apa tu yang manuri undang? Undang pitua dinan tuo papata luha nan tigo gurindam caro minang kabui. Adik gunung tupuan kabui, adik taluk timbunan kapa, adik padang marantang tanah, adik ribu makarek kayu. Ditingkek tabiang dengan janji diolah ribu hidup pakai. Agak hidup dalam kapek limbago basidang dalam adik. Supaya orang tak nak nyosa daram dekang nak nyosa suai suto dikira nak nyosa lansai. Begitu pusako dinan tuo menanti aku malin sepidiko. kamu sampai menantikan ku. Datuk lagi ke Malangau. Lalu Raja Pulu Izin namo tagak menyampaikan pasambahan ku Datuk. bagi lalu Raja Pulu. Terima kasih Bu Datuk. Jalo manjalo di tapi ikane ikulaye nang bapulun. Semulo sambah diserakkan disusun jari kita ampun. Bari diadik rasa arah rantang di jambu, rantang di budi nan tajambu. Ikek kan gue lah bapake. Bari nuri banang uturan ikarang siku-siku. Jauh lah sampai ke ujungnya kok dakek lah sampai di kalamai. Di dalam adik nan mapakai iyo di adik nan maha jadul. Cupak dikato ju pilihan elok nan baganggam. Budi sangkutan dek basamo talidun sana nan bajurai. Walau ka pasisi lawi leba, walau ka taluk lawi hitam sampai duo ka lawi nan sadidih. Iyo larana pagariyong nato di kampung Batu Sangka. Rajo adik dan batua. Iyalah Datuk Katu Mangguangan. Karantau menjadi rajo dan memakai padang basenta hukumnya adi sangela indah dan menanggung amih si jatuh jati dalam pasambahan alik jamuah. Tamasuk rajo dalam alam. Dari mudik rapi kahili lalu kasiang kapitani tari kajohan kata napola dapik kebasaran dek tuanku. Manalah hasil makasih nan disangajo nan sehari nan semalam ko hari elok putiko bayi. Bapanggis segala tuangku joninyek mama.
Langko imam katib pilal jomolana. De ado awengan kadi kakok unjang sapatah nan kadi sawi. Putih hati nak bakadaan putih kape dape dia. Madam ku datuk bagindo malano. Lalu Raja Pulu. Satantang permintaan kerajo dan bapakok silang nama pangka. Iyo na minta pitua kami kadapan ng kudatuk. Sampai kudatuk. Sampai dia Raja Pulu. Sa kira-kira kudatuk. Sampai dia Raja Pulu sahabat dia Pulu dia kami duduk dua pasti. Karena kudatuk lagi mendapikan kabarnya mo nanti lah mo kudatuk. Bagi izin dia dek nak pakai Raja Pulu. Lah sampai dah kudatuk. Sampai Di panik ng karata, di hujan ng purut. Kok alay ko kita pulangan rasanya kudatuk. elok lah. Manang yang kumalin kayo. Iya, berapa Raja Penghulu? Panitahan kembali kadapan ng kumalin kayo. Manita. Artinya pada masa ng tako latanta buah panitahan di angku kadapan ambo. Di ambo la babao bakato bayo bajalan bamola. Dapet kato ng sahati sabulatan kato sa mupakai. Tunan ka menjadi buah cobari di ninemak sabalah siko. Asalay ka manuri sa panjang aday ng bapakai. Laizin di alik ng basamo. Tapi ko alay kado katukot tambahan. Banah basarakan juga kadapan ng kumalin kayo. Sampai yang kumalin kayo. Lah sampai ke aku Raja Penghulu. Kumalin kayo. Mana langkur panglima kayo? Depanita aku modal. Manita. Artinya pada mana seorang tako lati buah-buah panikan dari kerajaan bapak silang nama bangka. Di ambo tulah babawo pakato bayo coba mola. Tulah dapat kato nan sehati kabulatan kato nan sepakat. Tulah kaman jadi buat coba di pihak dari ambo. Kok lesa kira-kira menurut sepanjang adik nampak pakai. Tak izin ke alih nama sama sampai kok. Dah sampai dia kumalin kayo. Sekira-kira kok. Dua lah sampai dia kumalin kayo dia karena orang yang duduk lah rarik nanti yang pindah ke bawah aku pelalu yang tu. Raja dia lalu. Mana ang pupunto kayo Lain yang bongko. Jo panitahan ang buang berjalan. Panitahan. Kalau di sanjang baka kudo terkawin di jurami cara nonan datang dari Bangka lah kok sampai tanggal lain kami. Sampai dah kita sampai. Sekira-kira Adik kata nak kabar Jawa, adik kayu nak kabar sambut. Jawa nak sambut ambo barisa tentang tanda alamat. Lah sakira sampai mak. dek karena tanggal alamat kami lah sampai monisi nampak tagak menyampaikan persambahan Supaya tetagak kabar isi itu soko tinggal kita merunggoi. Asalnya kami nurut adik nambah pakai, lah izin dan nambah sama mangku. yo. Dari dusun ke situjuh Sirawi Perancong Kalam disusun jaringan 10 Sambasa wujud Saratosal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah. Pelupuh batang malapari pucuk manimpuaka jumbai di baurang kabatipu. Sungguh pun nambo tagak badiri bukan tando jadi pandai dalam wujudnya duduk nan basimpuh. Di kambang jaringan 10 bintang kepalongan 1 mohon ampun kepada Allah. Maaf diminta kanan rapik kepada pengudu nan gadang basa batu. Bapucuk sabana mulek baure sabana tunggang. Alim ulama jo tuang usul bendang dalam nagari. Jadi pandai pagaran pokok monti pagawai adek ulu balang pagar nagari. Ngan mudo pemimpin dunia budo kagong samodidara. Bari maaf bari buang pun ketokok sasek menyampaikan rundiang kok salah manutuakan. Disampaikan kata orang tua diketengahkan rundiang orang saisuh dan tidak penting disabun namo indak perlu dimaukan gala. Sebab karena jebukti nan indak tampak lai tahu jo ibarik dan lah lamu hilang pasan tanyang niang juo. Dek sange suku mungkin tado. Basuh dah bitua orang tua juo harimau talompek dek balangnya kok gajah tadorong dek gadiannya. Kata kok sasek menyampaikan rundiang kok salah manutuakan.
Usalah ambo dia malu anggaplah tabu singkek kurang tambuli dek manarimo ajaran dari mama kurang samparono. Ragu jo rusuh kini laba bawa ingo jo sagan latabi pulo jampang kok tibo sedi jo siasik dari orang cadik pandai. Orang cadik cando kio nang arif bijaksana. Nang tahu dalil dengan hadis tahu bagi jubah hikmah memakai pasal mempunyai bab pasal bapuruk ba itikaf mengarati daif saratu sahih iolah tuangku dalam negara. Baitu pulo kepada penghulu nan gadang basa batuang nan bapucuk sabana bulik nan baurek sabana tunggang dianjuang tinggi diamba gadang sandi andiko dalam kampung. Nan tahu cupak saratu gantang nan balukih balim bago nan bapandan bapekuburan nan basosokan batang jurang. Disikulah ambo nan kamarusuh kato jualah ka dijawab gayung jualah ka disambut jiko sasi bamainan dalam paham rundiang talata. Jo salam sembah ambo japut gawe jo maaf ambo jalan. Dibalun sabalun kuku di kambang saleba alam pasambahan saditu dahulu disiko basudah kalam. Tungkek gala amai dirajo sita badi balik papan kok salah tobaik lah ambo kok bana samo itu amalkan. Mana aku gitu kaya? Ayo bro. Sembah tibo kadapan ku gitu kaya. Sembah pada Allah, persembahan pada Allah. Manolah pada ko kini dek kami silang nan bapangka korojo namba pokok lai mempunyai sirih sacabi pinangnya sagatok gambirnya sakutir sadaknya lai sapali timbakonyo pun lai saisok talata yatih carana. Kok lai dapat pinta jo pintu. Tanam sirih, tanamlah udang, tanam karakuk di halaman cabi sirih gatoklah pinang, gulunglah rokok ke pamenan tangan. Sekian pernikahan dari ambo pulang maklum bagi aku. Sampai Sampai aku paling makai. Sakiru-kiru. Sairiang balam juga berubah, balam tabang berubah mandi. Sairiang salam dengan sambah, sambah datang salam kembali ke hadapan nangku jua. Anak kikik pandai warangan kodonglah kaki dek buaya. Menanti laku di nantanang ambo nak mulai berbicara. Satentang sembah nan datang nan talimpah kepada ambo. Tak serak nak ambo dipilih lalu dikampungkan. Anyek nak ambo dipintih lalu ke hulunya. Dek cupak si marajo lelo si gantang talago pano. Di mano batang tagolek di sinang tindawan tubuh kumpul sarupo itu kini. Siriah sacabi minta dikunyah, pinang sadidi minta digatur. Kan baik itu kira-kira pelajaran itu. Sarana dalam ada itu. Sepanjang buah wanita nangku nang tiba kadapan ambo lah sepanjang ada. Tapi sungguh pun lah sepanjang ada. Dek karena ada pulau nang menurut undang. Apalah nyo nang menurut undang. Rumah gadang di Pariaman bakas seolah batuk balun kini balantai batu dua. Burunglah tampak kapamenan jinak alah katangan balun kini sedang ateh dengan dua. Maka diambillah sumpitan gadang serato damak nan baik buah disumpit burung dia tidak. Setibo damak dia teh. Bakalik jo bungo kambang balentan bentan jo kawik balun talak ka jo. Melaki burung nakatan atau diwalak sakutiko mau pakai ambo bayu menanti begitu. Pinta kok lai ka boleh kandak kok lai ka balaku lah mau jalan be ambo nantikan ko. Oh tapi kan ang kabarinya bro. Rancak dijapuikan. Mana lah yang aku main kayo? Jo panita nang ko ambo jalan. Layang malayang sembah tidur dari kerajaan nambah pokok sinang nang bapangka. Kok bunyilah sama kita dengar uraian tutuan datang ucapan yang nang tibo aduk kita nambah sama. Satentang sembah nan datang. Kato nan alun berjawab sembah nan alun berpulangkan. Nang kau untuk menjawab dia memulangkan. Iko nang berjawabkan pada padaku. Sampai dah. Sakira-kira. Sepanjang buah panitaan nangku dapat nabo ala sepanjang adik. Tapi sungguh pun ala sepanjang adik dek karena ada pulau namanya ulang. Apa tu nama nuri ulang? Ulang pituan di nang tua papatah luak nang tiko gurinam caro minang kabau. Ibarat orang mamanciang sadang dirintang ayi ini di mabuk riak jaga lopang sadang di lamun buye. Tali tagang papuang hilang duduk takajut situ kampan siang. Kai disembah ikan gulami. Kai putui panang laku sui malaki sui kasalasai salaki panang kakumparan. Ba itu pusako saja dahulunya. Sampai Rumah gadang bergejung tinggi bertingkah di ruang tengah. Tapi waktu dengan janjinya elok tak berubah. Nanti boy. Mana langku Datuk Bagindo Melano? Lalu masih kaya. Oh, izin ambo tagak menyampaikan pesan ku Datuk. Lalu masih kaya.
Dari dusun ke situ juga Sirawi Parancong Kalam, disusun jarinan 10 sampai asal ujui dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek sange suku mungkin tak ada orang pasuo nama pitua orang tua jua. Harimau kota lompek dek balangnya, gajah kota dorong dek radionya. Kata kok sase menyampaikan run yang kok salah menuturkan usaha ambo dan dia malu. Anggaplah tabu singkek kurang tambah dek menerima ajaran dari mama, mungkin kurang semparona. Dek warisan sejak dahulu sambung menyambung penjawakan sampai ke kita masuk kini kok. Pacik saukur lambaganggam kokoh dibuek nalalamo wari di kota bilang sarato bodi canyago dua rajo adik nan batua ialah datuk ketambangan nakaran tahu menjadi rajo nama makai padang pasenta hukumnya adih sangatlah indah nama naruh ame senjata jati dalam pasambahan oleh jamu selorong kepada datuk perpatinan sabatang kurangnya arif akannya boleh na tahun wari coba labe lenong dibawa kaling karang putar di sumbu ayat tajud nak jani ayat di sawur ba itu pulau mulu adik kadi buek dipanggil segala cadik pandai saratu tu angku jodoh balak langkau imam dengan khatib dibawa kata jumu fakat dun yang diambil dibicara pacik ganggam nang sapakat syarat agama kalang dasar lanyato asal nambah kian semoga lemu dalam paham sampai-sampaian kanam banyak sampai ke kita masuk kini limbah daripada itu siang sesiang takbong malam samalam gini ni elok ketika bayi di sekolah disakasi disampaikan mana langku raja pengulu Layang bom kumalin kayo. panitan tiba ke depan aku Manita lang kumalin. pada masa lantakol tiba buah panitan dari kerajaan nombor pokok silang dan pak pangkat siriasa cabiak minta dikunyah yang sadidi minta dikatok. Tapi samantang pun mbak itu adik kata lang kabajawe gayong kabasambui kok kata alum bajawe kok sama alum bapulangkan dan ka untuk menjawe dia memulangkan ikonan ambo japikan ke hadapan aku sampai gue Lah sampai yang kumalin kayo. sakiro-kiro Sa panjang buah panita ng kumalin kayo alah dalam barijo berabit. Bulit ko ang adik. Sako. Sungguh pun di dalam cerita ini. Basuo bak pituang kumalin kayo. Banak turingan mandat tang umpamo raginan masusun penuh dalam cepat jogantang. Jalinan adik ng mapakai. Tagah de kami lay basako. Bupakai ang bobao bayo. Samantaro ang bobayo si Pek mananti lang kumalin sa kudiko. kemudian lembek mau nantikan ku Mana yang kumagi sa pin? Layang buang ku kumula. Panitahan tibo ka dapat ng kumagi. Ditalan ko na. Padumaso ng takol at tantabulo buah panitahan kada panambo. Sungguh pun sambo tantanyo panitahan. Hindi batin kadik ng batamo kumagi. Tantangan permintaan kerajo ng bapoko silang nabapangkang. Lihat sa kadik minta di punya pinang sadidi minta di gato. Digo boleh pinta ju pinto. Kehadapan ninyi mama kan bajajang ng sarato alik ng bagkamatan yang hadir pada malam. Tanam sirih, tanam langkudang, tanam kerakok di halaman. Jadi sirih katok latinang gula rosok paminang tangan. Sekian sambah dirang po. Pulang maklum kabagian kumagay. Sampai ang pura di Pangulo. Sa kilo-kilo kumagay. Sungguh lah sampai di ang pura di Pangulo. Sa panjang buah kambana ang pura di Pangulo. Hidanga bunyi disimak kato itulah kato nasa bananyo. Seilang balang dia baroba lalu balang kumandi. Seilang salam dengan sembah lalu kita kembali kepada ang pura di Pangulo. Setantang buah panitan ang pura di Pangulo tadi. Anak itik pandai beranang dapat kata dia buaya. Duduk ang pura di Pangulo jabatan nang nak mau mulai di. Setantang panitan ang pura di Pangulo ko anyi nak mau pinte lalu ke hulunya. Tang sirih ang pura di Pangulo. Sirih minta dikabit, pinang minta digogok kan kalau banyak ang pura di Pangulo. Sabanan yung kumagay. Kakilek camin di pulau itu kalau batu karang di mandi sembah itu ni. Sungguh pun sembah na datang dari ang pura di Pangulo lagi yang kepada orang batin yang kepada alik kami nama sama. Bana? Tentang buah panitan ang pura di Pangulo tadi ko ya sile minta dipunya pinang minta dikatok dek kami desiko. Jadi duduk bangko coba tiko ibarat menati gunung tinggi tadi rimbo kan jauh kan itu. Tapi samantang pun nanti itu. Dan jauh kan di jalan dan dakek kan disambah. Katok itu letak dalam balik bana itu simpan kan di bangko menanti ang pura di Pangulo sampai itu.
Dek karano ku mogek liman japik nan kabarinyo lamun lambik menanti do ku. Oh, mana angku Raja Pengulu? Lain bang ku mogek. Tentang kebenaran angku Raja Pengulu tadi. Di ambo tu lah babawo, bakato, bayo, bajalan, mamubola. Nadapit kato na sa iyo, runjang na sa suway. Tantang sire minta dicabit. Tantang sire minta cabit, pinang minta dikato. Kan baik itu kelaluannya angku Raja Pengulu. Iyalah. Tak do angku Raja Pengulu. Lama nuri adik yang pakai. Dek kami sebelah sikuh, lada baring sini angku Raja Pengulu. Lah sampai dah ku mogek. Saya kira-kira angku Raja Pengulu. Dipanik dengan barasak di hujan nan bapurun. Kau kita pulangkan ke sana kau. Rancak dipulangkan angku Raja Pengulu. Mana yang ku malin kayo? Iya bapak. Apa ditahan kembali ke hadapan ku malin kayo? Wanita laku. Badeta batik barendo babaju si piling palangi si babatu rabju si kalat buatan jauh jukumpani diikik lalu disangokan. Satantang permintaan kerajo nan bapokok silang nan mapangka. Alah bo payo patidokan. Abo cahaya nan jani abo sawut do sayok nalandi kapadul ngik dengan mapa. Lebih kato nan sahati sebulatan kato sampai pakai. Tu nan ika menjadi buah jubari di dunia maksa balah siko. Insyaallah sirihnya leika dicabik, pinangnya leika digato. Limbak nan daripada itu. Basuo bak piturang ku malin kayo dua. Pangulu kayo dia dek imam jo katib kayo di kitab. Bintak biaso di pabulian kandak biaso di perakuan. Sekian jawaban dari ambo sama ku bali ke depan ku malin kayo. Sampai dan ku Raja Pengulu. Sekira sampai yang ku malin kayo. Di panen nambah rasa, di hujan nambah pohon. Kok lakai kau kita pulang ke asalnya leku. Rancak dipulangkan ku malin kayo. Mana langku gindo kayo? Layo bu. Sembah kembali ke hadapan aku. Sembah pada Allah, persembahan pada aku. Satentang sembah nang tibo dari kerajaan nampo kok silang kenal pangkat nang tibo ke hadapan nampo. Di ambola babao bakato bayo joga mola. Tulah dapat katonan sati kabulatan katonan sepakat. Asalnya kamanuri sepanjang adik nambah pakai la izin di adik nambah samo. Tapi kalau kado tukuk tambahnya benar basarakan pakai aku sampai go. Sampai aku nanti. Sekira-kira bro. Di panen nambah rasa di hujan nambah pun. Kok lah itu pulang ke sana bu. Rancak dipulangkan bro. Mana lah yang aku paling mau kain? Lain bu. Entan kembali ke depan aku. Wanita. Artinya pada masukan takut lah tiba buah panitan dan aku ke depan aku. Di ambo lambo dahikan kanan tua didudukkan korek selo disandakan ke batangan dampak. Tu ada pek katunan sati kabulatan katunan sayo tantangan permintaan aku tadi. Nangka menjadi jawabnya dari ambo. Anak orang talang batikan pandai basang gua lipet itu. Kok iyo sih kali makan tunjukkan mana cara masak. Sampai mana? Dah sampai Kira-kira. artinya pada masunan tako lah terapak pulau buah penitan ambo kadapan angku gitu kayo. Di angku orang panggolak jago lalu orang milok bayi kata seorang lagi pagulati kata bahasa mulai dipayukan. Itulah yang akan menjadi buah jobarino di angku. Jika iyo sini kan dimakan bak pobona cara masaknya. Kan itu kelaluan. Sekarang ada lama Deta Solo bata tahtima membayang kilek bakilek kata dulu basitinah kata budian basu capek. Secara capek saja aku menjawabnya bu. capek. Adapun masak sirih tiga perkara. Nan pertama masak digagang, nan kedua masak dimakan, nan ketiga masak dimufakat. Nan dikatakan masak digagang. Rono kunyang mengarisi tampuk layu daulah pucuk dek samun indak tajalari dek ulek indak talamakan. Jambang gugua menjalan tanah ketampang jadi saruk saja usah jaruk ke junjung lai dinang sakar sirih lah masak. Dua nan dikatakan masak dimakan. Ketika daun masih bagilek, ketika tampuk masih bagatah, gilo ditijok pinang mudo, rintang dirayu sadajo gambir lalu berarak kacara. Bakunya di rangkungan menyirak lepe kaumku mengantak kaumku kaki mendali kau bunuh. Nan ketiga dikatakan masak di mufakat iyalah sarupoi kutu. Bukan masak digagang menjalan tanah, bukan pula masak dimakan basirami. Iyalah masak di mufakat sarupoi kutu. Alun takile Allah takalam bulanlah sangko 30 alun dikicuk Allah yang merasulah masuk ke dalam tubuh. Itulah masak sadak siye kami nan kamu. Pinta kami suci bana ke hadapan nangku nan basamu. Siye sajabik minta dikunyah pinang sadidi minta digatuk. Sekian pernikahan dari ambo pulang maklum bagi aku. Sampai
Lah sampai dah aku panglima kayo. Sakilo-kilo. Nah aye pincuran tabi nak cayo kilit lah datang alui licin lah tibo. Kato sepatah nambah nanti di angkula balabuakan senang labana di dalam hati. Tapi semantang pun tak itu. Dek karena ada pulau nanti sadik di hati kita kalang pada lidah apalah kini gini no. Supik si dayang ame na orang dari lawik Cino. Sini pipi nangkok kami cara no kosong apa kaguno. Sampai. Bacincin bagalang kami sukang tagantong di talingo siri abing pinangkok kami cara no kosong pulang kanan punyongku. Kalau cinagam ka babelok katikuran nah dalam padi. Jiko ka itu nang kailok lah sama senang di dalam hati. Kabaru katapian duduk bagolek di nang data. Kok yo sini kali makan sama bangunya alek tu pangkal. Jalur kata di tepi semua ia melimpah di tepian ujung bangunnya pangka malulu. Mengkasih sama kita sampaikan tu. Sama kita perlu tu. Iyalah.